Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè promé di mart, ami ta Angie Dirks i esaki ta nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe ta finalisando e delaster detayenan awor ku e fondonan lo ta disponibel pa asina duna un bista kompleto di e proyekto di e-government den su totalidat. Ademas, dies praktijkondersteuner lo reforsá e promé liña di kuido di e dòkter di kas pa asina yuda den e trabounan diario. Tambe, ku e apertura di weganan interinsular, E ekiponan di Aruba, Boneiru i Kòrsou ta kla pa kuminsá batayá kontra otro pa e medayanan. I den internashonal, Cuba ta konosé un oumento di 500% riba e preis di gasolin. Ku e oumento aki, gasolin awor ta mas karu ku e averahe di salario na e pais. I nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Durante un entrevista ku Team Telaruba na Hulanda, a realisá ku Promé Minister señora Evelyn Wever-Croes e mandatario a indiká ku e presidensia di e organisashon Overseas Countries and Territories Association, esta OCTA, sigur ta un reto nobo i huntu ku Minister Plenipotensiario i representantenan di Aruba na Union Europeo señor Arie Thijssen lo sa di ehekutá den e bienestar di Aruba i tur miembro di OCTA. Komo presidente di OCTA, Prome Minister lo traha na fasilitá e proseso pa Aruba i tur e otro paisnan ku ta miembro por yega na un fondo for di Union Europeo. Aldrich Werleman ku e detayenan. Awor komo presidente di OCTA, Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta delineá e tareanan spesífiko ku su persona ta enkargá kuné. Di mi parti mes loke mi tin ku hasi ta koordiná e trabounan, tuma sierto desishonnan, keda den kontakto ku e paisnan i komo djestres pais den e reunion ministerial anteayera ya kaba nos a indiká kiko ta loke nos kier. E deseo di kada pais òkta ta, den pais OCT ta pa aksesá mas fondo. Union Europeo tin hopi fondo i e tin fondo disponibel pa nos, pero e kaminda pa bo yega na e fondonan ei tin biaha ta ta hopi largo i kompliká i e islanan a indiká ku nan kier pa nos hasi esei mas simpel. Ayera den mi diskurso ku Union Europeo a indiká esei tambe ku mester tene kuenta ku nos eskalanan, nos nos limitashon na kapasidat pa pa por kumpli ku tur e eksigensianan ei i huntu nos ta bai mira e ora unda bo por fleksibilisá òf kon otro nos por haya e asistensia ku tin mester pa por kumpli ku tur e rekisitonan pa haya e fondo. Por ehèmpel, nos a logra, i esei Minister Wever p'esei tabata na Brussel, el a firma un akuerdo ku nos ta djes 4.2 mion euro pa por ehekutá un proyekto di e-government den siguiente añanan. Esaki ta un trabou, no ta un trabou di un par di dia, ta un trabou di vários aña ku nos a traha pa nos por a yena tur e formularionan i a tarda pa nos a haya aprobashon i te ku awor nos a firm'é pa e proyekto por kuminsá, pues pa digitalisá e servisionan di gobièrnu. Ayera m'a firma tambe un akuerdo multianual ku Union Europeo a pone a pone disponibel pa òkta pa e siguiente dos añanan òf tres añanan, bintikuater, bintisinku, bintiseis. Nos a haya diesinku mion euro ku nos por dediká na kualkier proyekto ku nos ta haya nesesario. Repartí riba diestres pais OCT ta 1.15 mion euro pa kada pais, ku ta bo por bisa 2.3 mion florin. Pa Aruba. Awor aki nan cu esaki ta disponibel, nos ta bay traha riba cua proyecto. Nos ta pensa un proyecto pa por importa fruta y berdura mas barata pa e hendenan na Aruba pa pa por por haya fruta y berdura na prijs mas barata. Dus cu e placa ey bo por traha riba e transporte y ora bo ta baha e gastonan. Esey ta un idea. Awor aki nan nos tin bay traha riba e ideanan. Anto wei ta kon nos ta bai gasta e plaka ei. Pa loke ta trata e fondonan ku lo risibí pa ehekutá e proyekto di e-government pa Aruba, Prome Minister a indiká ku pa yega na usa tur loke ta rekerí pa e digitalisashon, mester a usa un modelo ya eksistente pa por pone e proyekto funshoná di un manera efisiente pa Aruba. Nos a traha un roadmap pa e-government ya kaba na aña 2019, e tempu ei nos a traha huntu ku Estonia. Nan a duna nos asistensia tékniko, manera bo sa Estonia ta un pais ku despues a ku a bira independiente di Rusia no tabata tin nada, a mester a build up tur kos from scratch i nan a bin ku un sistema outomatisá hopi moderno i hopi safe. Esei ta loke nos ta buska, moderno, safe i sensiyo pa apliká. A base di esei nos a traha un roadmap, anto awor aki nan nos haya fondo, pasobra ya di e tempo ei pa awor si bo no tin fondo bo por hasi mucho, nos tin ku bai ehekut'é. Nos ta bai traha awor aki nan, nos tin ku apuntá un un project manager ku ta esun ku ta bai trèk e proyekto. E intenshon ta ku nos ta hasi uso di tur esnan tur nos nos proveedornan lokal pa yuda nos den traha esaki. Ta ègt kaminda ku no por pasobra ègt no tin e kapasidat na Aruba, nos tin ku buska di afó. Importante ta ku nos plan di e-government tin un par di kondishon. Un di nan ta ku e mester ta inklusivo, ke men tur hende mester ta parti di dje, ke men si tin un persona, sea ta un persona di edat òf un persona yòn ku no tin akseso na su kòmpiuter, anto e ora ta bai tin lokètnan, por ehèmpel nos tin hulpbestuurskantoor na Aruba, na tur e hulpbestuurskantoornan lo tin lokèt kaminda ku hende por wòrdu yudá. Bo mester hasié inklusivo pa tur hende, bo no por ekskluí ningun hende, e no mag bira muilik pa hende. Por ehèmpel, ora bo tin ku yena bo formulario di belasting, den futuro bo ta bai yen'el via kòmpiuter. Hopi sencillo, ya caba tin varios informacion cu ta yena caba den dje prome cu bo mes cuminsa yene. Pero si ta un hende cu no tin computer, anto e ora e ta bay na un di e loketnan, dan nan ta yud'é yene manual mes, manera ta costuma. Anto eynan na e loket, nan ta hinca e ora den e sistema cu tur cos ta sigui traha automatisa. Den e siguiente simannan lo hay un bista con e proyecto di e-government lo mustra den su totalidad. Aldrich Werleman, Telenoticia. Na mes momento Prome Minister a indica cu su persona hunto cu Minister Geoffrey Wever a reuni cu Secretario di Estado demisionario Alexander van Huffelen specificamente pa loke ta trata e tema di refinanciamento. Prome Minister tin un update pa cu e reunion aki. Nos a reuni cu Secretario di Estado Alexander van Huffelen, colega Minister Geoffrey Wever en persona y nos a haya e cita aki. E ta un bon reunion, nos ta manera ta conoci, nos ta na mesa negoshando riba e tema di refinanciamento di debe manera ku a wòrdu indiká. Nos ta sigui traha riba dje. Tin algun kos nos tin ku bai zoek uit pa nos sigui papia den e dianan nos dilanti. Sekretario di Estado ta bishitando Aruba tambe. Dia binti di mart e lo ta na Aruba pa diferente reunionnan. Anto ora nos lo kontinuá ku e reunion. E importante ta ku nos ta na mesa i nos ta probando di sali afó pa baha e interes ku Aruba mester bai paga riba e debe di Covid. I resientemente e Komishon di Eerste Kamer a haya segundo kontesta di Sekretario di Estado Alexander van Huffelen riba loke ta trata e interes halto riba e debe ku Aruba mester paga bek. Aparentemente Eerste Kamer no por a konvensé Sekretario di Estado pa duna Aruba un rebaho di interes, den kual e mandatario ta informá ku e Komishon di Eerste Kamer no a wòrdu bon informá dor di Prome Minister di Aruba. Pa ku e ponensia aki, Prome Minister tin e siguiente kontesta. Mi a tuma nota di e kontestanan ku Sekretario di Estado a manda pa Eerste Kamer riba e tema aki. Anto den esei e ta duna su punto di bista. Realmente e kartanan ei no ta dirigí na nos komo Aruba, sino na e preguntanan ku Eerste Kamer a hasi. Dus nan no ta puntonan ku realmente nos ta diskutí durante di e reunion aki. Nos sa kiko nan kier, nan sa kiko nos kier i nos ta purba di yega na otro. pa por baha e interes ku di seis punto nuebe. Seis punto nuebe ta hopi halto, Kòrsou a haya sinku punto un, Sint Maarten a haya tres punto kuater por siento i awor aki na loke nos kier ta. Ora nos bolbe akuerdo entre AZV i Wit Gele Kruis pa amplia e sekshon di praktijk ondersteuners. Tambe muchanan na Aruba por kuminsá risibí e kuido di fisioterapista spesialisá ku ta inkluí den pakete básiko di AZV. Nos ta bèk aki un ratu, keda ku nos. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Ah, ya a ti te gustó esto. Mira, salió perfecto. Bueno, en el nombre de Dios. Televidente danki pa keda ku nos. Awe mainta Ministerio di Salud, AZV y Wit Gele Kruis a firma un akuerdo hopi importante pa e desaroyo di salud publico na Aruba. Ku e akuerdo aki ta reforsa e prome linea di kuido ku dies praktijkondersteuners pa dòkternan di kas. E desaroyo aki sigur lo kita un poko di e preshon ku dòkter di kas ta enfrentá diariamente ku e kantidat di aseguradonan ku ta den nesesidat pa kuido di salud. Minister Dangui Oduber, direktor di AZV, i Edwin Jacobs di SVB i Gino Gulo di Wit Gele Kruis ta kompartí palabranan ariba e logro aki. Awe nos ta hopi contento cu Ministerio di Salud, AZV y Wit Gele Kruis a firma un acuerdo pa amplia e cantidad di praktijkondersteunersnan. Na e momentonan aki tin 27 praktijkondersteuner cu ta asisti y coordina e trabounan Pa pashèntnan ku tin malesanan króniko na dòkternan di kas sigur esaki ta un bon asistensia ku nan ta brinda na e dòkternan di kas ku tin un gran kantidat di asegurado ku tin hopi preshon diariamente i ya kaba pa algun tempu. Un di e petishonnan di dòkternan di kas tabata pa fortifiká, reenforsá e promé liña di kuido. Aña pasá den luna di yüni nos a firma un akuerdo di kuido, un zorgakkoord, pa promé bia den historia ku pais Aruba tin un zorgakkoord pa determiná e direkshon i futuro di kuido médiko na Aruba. Un di e temanan importante den e akuerdo di kuido médiko aki tabata ta e fortifikashon di e promé liña di kuido i di e forma aki nos ta bezig ta ehekutando e akuerdo e zorgakkoord pa asina fortifiká e promé liña di kuido. En korto esaki ta enserá ampliashon di e kantidat di POH ku dies POH loke lo a wòrdu firmá awe. Nos ta bai amplia e kantidat di dòkternan di kas tambe. Nos ta bai perkurá pa kontinuá ku e huisartsenopleiding i nos ta bai introdusí tambe dos hut, huisartsen onder één dak, un na Imsam, uno na Paradera, pa asina tin mas aksesibilidat i tambe mehorá e servisio i kuido ku ta wòrdu duná na nos asegurado. Ke men sigur un bunita momento pa kuido médiko kaminda nos ta duna oido na e dòkternan di kas, renforsando, fortifikando e promé liña di kuido kua ta hopi importante pa tur e aseguradonan ku nos ta duna servisio na dje. Nos a nos a mustra nos kompromiso pa fortifiká e promé liña dor di amplia e kantidat di 27 pa 37 pa asina nos por garantisá ku e próksimo añanan tur dòkter di kas Tin un POH den su consultorio cu ta bay yudele pa asina e crea espacio pa e dokter por atende casonan mas complica y e POH ta bay tuma e casonan mas simpel. Esey ta e intencion. Ademas nos ta indica tambe e compromiso di AZV pa bin cu POH di salud mental cu No necesariamente bo ora bo mester warda pa tin un problema grandi pa bo bai seka un psicologo of seka un psikiater, pero ya ora bo tin un preocupacion bo por yega seka dokter di cas, bo tin un dolor di cabes bo por yega seka dokter di cas, anto he na un manera hopi facil e por duna bo un ayudo cu bo no mester bira mas pio. Esey tambe nos ta hacer e compromiso ainda nos ta bin cu shete POH GGZ, esaki ta pa nos fortifica e liña di prome cuido. E strategia ta fortifiká e promé kuido pa bo no stanka den e di liña e di dos kuido. E liña di dos kuido ta hospital i e spesialistanan. Dus es un strategia ku ta sali for di e zorgakkoord ku Ministerio di Salú Públiko a a a a a impulsá i a tuma e inisiativa pa el a yega i ta e base ku e próksimo aña nos ta traha pa fortifiká kuido na Aruba pa nos por enfrentá e demanda ku ta nos ta premirá pa futuro. Awe ta un dia grandi pa nos di Wit Gele Kruis. Awe 12 aña pasá nos a Wit Gele Kruis ku su partnersnan a bin ku idea pa bin ku praktijkondersteuners den pa dòkternan di kas. E tempu ei 12 aña pasá nos a ripará komo VGK ku e pashantenan no ta haña e guia ku nos ta kere ku nan tin derecho riba dje. Dus hopi biaha bo ta tende keho ku Nan a drenta, nan a sali bek ku resèt, nan dus dor esei nos komo VGK a bai pensa riba un plan i e tempu ei nos a wak kiko tin den region i ora nos a wak ku Hulanda tin praktijk ondersteunen kaba un par di aña i ora nos a aserká Hulanda i wak kiko nos por haña di nan i asina ke pa wak kon nos por introdusí na Aruba i asina 12 aña pasá nos a kunsa ku tres praktijk ondersteuners komo un Un pilot project men nan ta yam'é. Anto e ora ei el a krese bira mene ke ta awor aki. Nos tin 27 praktijkondersteuner. Unda ku Jasmira ta 28, pero Jasmira ta e koordinador. I awe nos a firma pa den luna di òktober nos ta bai a djes praktijkondersteuner mas, unda ku ta bai fortifiká e eerste lijn zorg, dus e promé liña. Unda ku nos komo VGK ta wak esaki algu hopi grandi pa Aruba, pasobra ora nos ta bai prevení hopi hopi malesanan. Den kaso aki prevení komplikashonnan di malesanan. Den kaso ku un diabétiko, ora bo ta un diabétiko, si bo no wòrdu guiá na manera adekuado, profeshonal, Bo por haña komplikashon. Kiko ta komplikashonnan? Komplikashon ta bo oho ta bai atras, bo nèrvio ta bai atras, bo por haña problema ku bo bo riñonnan, nirennan, bo por haña problema ku bo sirkulashon, amputashon ta kom ter sprake e ora ei. Dus tur e komplikashonnan aki nos ta logra dor di bin ku praktijk ondersteunende huisartsennan. Desde begroting 2024, asina ku a risibí e konsepto di lei, parlamentario Misha Raymond a dirigí un pregunta na Minister di Salubridat Públiko, esaki tokante e tópiko di spesialidat di fisioterapia pa mucha aki na Aruba. Despues di diferente esfuersonan durante un temporada largo, por fin awe promé di mart 2024, muchanan na Aruba por kuminsá risibí e kuido di un fisioterapista spesialisá ku ta inkluí den e pakete básiko di azv. Parlamentario Misha Raymond ta elaborá ariba e logro importante aki, ku ta nifiká hopi pa e desaroyo i kuido di nos muchanan aki na Aruba. Fisioterapia ta wòrdu kubrí den e pakete básiko di azv, pero no tin e spesialisashon di mucha bou di esakinan. E minister a kontestá mi ku pa yanüari nan lo kontratá un kinderfysiotherapie den e basispakket di azv. Mirando ku esaki no a tuma lugá den yanüari, mi a manda Statenvragen 1 februari pa wak kiko ta e stand van zaken, duna mi un update. Dia 22 di februari azv tabata den sala den komishon pa presentá nan meerjarig plan, nan meerjarig financieel beleid. I mi a bolbe hasi e pregunta, kon a para ku e kinderfysiotherapeut ku lo mester a wòrdu kontratá na yanüari? Azv a duna di konosé ku per 1 mart esaki lo drenta na vigor. Unda ku muchanan ku tin nesesidat speshal pa loke ta nan desaroyo motóriko, pa loke ta nan moveshon, pa loke ta malesanan ku por impedí pa nan por desaroyá riba e área motóriko manera debe ser, ku nan por bai haña kinderfysiotherapie den e pakete básiko. Mi a haña konfirmashon ku e kontrakt ta firmá. Na novèmber 2023 e vakgroep di di sorry di speshalistanan di mucha a manda un karta pa azv bisando na 2016, na 2017 i awor atrobe na 2023 Nos a manda pidi kaba pa duna atenshon na e urgensia ku tin pa tin kinderfysiotherapie den basispakket di azv. Asina ta te kuminsá tin un kontrakt ku a wòrdu firmá, pero esaki ta habri e porta sí pa e nesesidat ku e muchanan aki tin. Esaki ta un logro, e ta un logro inmenso, pasobra desde prinsipio mi a bin ta boga pa e e kuido integral di nos muchanan. Esaki ta un área di esaki, kinderfysiotherapie, nos tin logopedie tambe desde aña pasá ku a drenta, ku e lei a drenta na vigor. Di loke mi a komprendé di azv ainda nan ta onderhandel ku e logopedisten, esaki tambe ta bayendo, tin biaha ta bayendo mihó, tin otro momentonan nan no ta yega na un akuerdo, pero mi a haña konfirmashon di azv ku e tin prioridat ku nan tambe ta bay yega un akuerdo pronto ku e logopedistanan. E ta importante, e ta importante pa nos kumpli Kiko ta pará den e Tratado di di Derecho di Mucha? Pasobra desde binti desde 2001, 17 januari 2001, Aruba ta partícipe na e e tratado aki. I nos mester duna invulling, nos mester yena tur e buraconan cu tin pa loke ta derechonan di mucha. Dus un di maart ta un un logro, e ta haci mi hopi contento y mi ta spera e atencion y e discusion lo sigui manera debe ser. E televidente mas aki rato, organisashon lo desaroyá un estudio tokante impakto di migrashon venezolano na Aruba. Tambe Emily Ann Andrews ta hopi kontento ku e resultado na Miss Grand Universo na Cartagena. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Kanal 23, bo kanal di deporte, presentá pa Lotto Cambiando Bida i Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo portmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Televidente, danki pa keda cu nos. IOM Aruba, cu ta e agencia di migracion di Nacionnan Uni, awe mainta a duna un presentacion ariba e estudio cu a desaroya y ta continuamente desaroyando tocante impacto di migracion venezolano na Aruba. Nos di Telenoticia tabata presente na e ocasion y a logra ricibi palabra di project coordinator Alena Salanes pa elabora den detaye tocante e topico aki. Nos a pak esaki aan door di hasi varios estudio ku nos ta nos tin un par di aña ta implementá. Un di nan ta un skills assessment ku nos a komplementá data ku nos a gather e aña aki tambe di kua ta e skills profile di e e personanan e migrantenan venezolano bibando na Aruba. Den e mesun forma ku e estudio aki nos ta complementing e estudio ei Dor di kalkulá tambe di un forma hopi konservativo, dus nos ta usando data over di e kantidat di personanan indokumentá kinan na Aruba, nos ta usando ègt e bare minimum ku nos tin identifiká ku ta e number di asielzoekers na Dimas ku ta 5000 ongeveer 5000 hende. Manera manera meneer Otmar Oduber a a kaba di bisa den reunion aworakí, Probablemente e number ta hopi mas halto ku esei, waarschijnlijk hasta dubbel, pero nos no nos no sa esei a ciencia cierta. Dus p'esei nos a bai ku e mas conservatief ku tin. Di esei nos a kalkulá kual lo ta e kontribushon tributario na e belastingstelsel di e 5000 personanan aki. Anto mayoria nos a kalkulá esaki ku minimum loon, lokual ke men ku e personanan aki no lo kontribuí ku inkomstenbelasting, pero si nan lo kontribuí ku AOV, ku AZV i ku otro tipo di di tributonan, ku por ta nan nan kontribushon desde nan salario no ta hopi halto, pero nan empleador si tin ku paga esei dor. Dus tur esaki, manera ku nos consultant di Equilibrium a bisa, awor aki e 5000 personanan aki nan kontribushon ta na sero. Right? I ku e kalkulo aki nos sa ku nan kontribushon lo ta rònt di 13 mion florin, sorry, florin òf dòler, dòler, si, 13 mion dòler na e e diferente departamentonan di di nos isla. Nos ta bezig ta demostrá e oportunidatnan ku nos tin. Esei ta kon nos ta wak e oportunidatnan ku nos tin pa insertá un workforce hóben den nos ekonomia. Manera boso sa tin un vergrijzing na Aruba y nos populacion ta awor procent. Dus esaki ta hopi preocupante pasobra cu ken ta bay mantene nos bieunan natuurlijk. Ayera den oranan di atardi Miss Teen Emilian Andrews a yega Aruba despues di a competi na e Miss Teen Grand Universo na Cartagena. Nos di Telenoticia a haya oportunidad di entrevista George Winterdal di GLW Foundation y tambe Emily Ann Andrews pa asina elabora riba su participacion na Cartagena. Sigur sigur cansa, pero contento y feliz ya cu nos a yega awe tardi bek na nos isla Aruba cu un premio masha special cu ta e premio di miho miho smile, miho sonrisa y tambe top 12 di e concurso Miss Teen Grand Universo cu a tuma lugar na Cartagena, Colombia. Hopi pais a competi y mi mester bisa cu mi ta masha proud mes di nos candidata cu ta Emily Ann ya cu di day one te cu e nochi final el a sa di luci impecabel a su bon trabou y sigur sigur nos ta 100% sigur cu Aruba Su nomber a keda bon na haltu. Tur hende awor ki nan kier bin Aruba pa vakansi. Bo sa, esaki ta di dos bia ku nos. nos a partisipá den e konkurso aki. Nos a bai dos aña pasá ku Elizabeth, awor kinan ku Emily Ann. Mi mester bisa ku mi ta kere kada plataforma ta diferente, kada konkurso ta diferente, pero loke si mester ta wòrdu remarká ta ku bo ta bai hasi promoshon pa bo isla. Pasobra ora ku nan ta afó nan no ta Emily Ann, no ta George, e ta Aruba den e kaso aki. Anto mi ta kere si ta importante ku ora ku bo sa, i pa mi ta importante semper e bon trabou, laga e nòmber di Aruba resoná, anto esei a pasa durante e siman aki na Cartagena, Colombia. Fuera di e number dos, diesdos ku el a sali, kiko el a resaltá mas ku nel? Bo sa, mi ta kere Emily Ann tin obviamente su sonrisa, pasobra el a gana mihó sonrisa, pero tambe su beyesa, su karisma di nos hendenan lokal, i mi ta kere ku esei ta hopi importante pa loke nos a laga atras. Dus, tur e paisnan tabata hopi masha kontentu kuné, Emily a na kada mesa ku kandidata, dus no tabata semper separá, pero semper ta, bo sa, purba di hasi amistat ku tur, anto esei mi ta kere ta bunita di kada sertamen di beyesa. Ki ta next pa Tio George representa Aruba kuné? Sa, awor aki nan ta Miss Turismo ku ta bai tuma lugar na Aruba, un concurso internacional ku mi ta hasi tambe, despues Miss Teen, anto pa Emily Ann, surprise. Ta bai tin algu na kaminda, pero surprise. Mi a yega basta contento. Ya, e tabata un experiencia hopi bunita tambe, dus pa mi el a bai basta bon. Kon bo trainingnan tabata ta promé ku bo yega einan i òf ki konkurso bo a hasi promé ku bo yega bo bai partisipá na Cartagena? E tabata un training basta duru, basta leuk tambe, como cu e tin tur dos banda, dus positivo y negativo. Nan ta ta hopi bon. Mi a gusta con asina mes cu nos ta candidato, dus competiendo cu otro, nos ta ta haci un bond asina mes. Mirando cu bo sali mi sonrisa, ke esaki ta nifica pa bo mes y pa Aruba? Ya, pa mi e ta un un bon premio. Pa mi e ta esun grandi tambe, pasobra ademas di ku m'a logra top 12, e son premio di sonrisa ta ta hopi bon pa mi. Dus ni maske ku mi no a yega e korona kual ta ta e meta, mi ta hopi kontento tòg wèl ku m'a yega top 12 i ku e premio di sonrisa. I aki un rato team USA ta kla pa bataya kontra team di Aruba den e kompetensianan di taekwondo e fin di siman aki. I den International Ciudad na Texas a risibi bishita VIP pa asina haya un mihor bista di e krisis migratorio na e frontera. Tur esakinan i mas na kaminda keda ku nos. E konfrontashon Aruba versus US ta inevitabel. Te mihó 30 atletanan den taekwondo ta topa otro den dje sinku match riba e fighting mat i riba un solo anochi. Djasabra dos di mart den Sentro di Bario Brasil, inisiando pa shet or di anochi, e mihónan di estado di Florida ta topa Aruba den diferente rango. Entrada ta sinku florin pa mucha, dje sinku florin pa adulto. Nos atletanan ta sali pa defendé loke ta di nos. Djasabra dos di mart den Sentro di Bario Brasil pa shet or di anochi. Bin apoyá e mihónan den taekwondo! Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Awe mainta Minister Endy Croes, Minister Sithree van Heydoorn y Deputado Nina den Heyer a haci apertura oficial di e Weganan Interinsular 2024. Despues di apertura mesora e competencianan a cuminsa. Awe mainta nos a acudi na un bunita apertura di Weganan Interinsular akinan na Frans Figaroa den e Sporthal, unda a acompaña nos tambe Minister di Deporte di Corsou, Sithree van Heydoorn, bon amigo di nos, tambe Diputado di Bonaire, Nina den Heyer. I mas ku klaro diferente direktornan di departamentonan di Idebon di Boneiru, FDDK di Kòrsou i Ibisa ku ta e trekker i organisador akinan na Aruba. Palabra di gratitut sigur na Lotto pa Deporte, señor Juni Figaroa, e direktor, tambe direktor di SSA Kenneth Vrolijk i henternan direktiva ta suport esaki 100% pa nos por logra bin bek ku weganan interinsular. Delegashon di alrededor 150 mucha na Aruba lo hunga tres diferente deporte e wikènt aki na Aruba. Mart nos ta bai hunga tres diferente deporte na Kòrsou i despues aprel na Boneiru. Masha masha danki un biaha mas pa tur ku a aportá pa realisá e bunita proyekto aki, krea plataforma deportivo pa nos muchanan, nos hóbennan i un palabra di éksito na Kòrsou, na Boneiru i na Aruba, pasobra deporte ta trese nos huntu, deporte ta krea amistat, krea union i krea un mihor persona pa nos komunidat tambe. Danki i éksito! Bon, nos a konosé awe ta un tremendo apertura organisá pa tantu gobièrnu di Aruba komo Ibisa. Anto nos ta sumamente satisfecho di mira ku ke ta bai tin desaroyo den e weganan interinsular aki ku nos a kuminsá ku nan aña pasá. Nos tin diferente skol ku a bin ku nos riba e biahe aki i manera mi a bisa tambe den mi diskurso pa nos ta importante ku e hóbennan aki sera konosí ku otro, krea fraternidat i hermandat i no ban pone aksento solamente riba e parti di deporte. Naturalmente esei ta importante, pero e meta prinsipal tras dje weganan aki ta pa nos trese bèk e union ku tabata biba entre di e islanan aki. Di parti di Boneiru nos ta sumamente orguyoso ku nos por ta forma parti e weekend aki di e weganan interinsular. Nos e gradisí Gobièrnu di Aruba di mes pa ta e host e weekend aki. Nos muchanan ta hopi excited. Nos a bisa nan tambe ku ora bon un ta e kompetensia so, pero hasi uso dje weekend tambe pa traha amistatnan nobo, reforsá e lasonan ku tin entre e islanan ruman, pasobra Aruba, Kòrsou i Boneiru ta keda islanan ruman i nos mester fortifiká e lasonan aki. I pa medio di deporte aki ku nos muchanan e ta un bon manera pa garantisá e lase aki den futuro tambe. Resientemente e team di Merka esta Next Level Taekwondo a yega Aruba pa asina por bataya kontra atletanan di Aruba su team di taekwondo. Nos di Telenoticia to ta presente na yegada di team USA i a entrevista Master Antoine Wilson pa asina splika nos un poko tokante nan preparashon pa bataya kontra e team di Aruba. We have all categories from kids to adults. How many kids you you bring in Aruba? We got 13 kids coming to Aruba. We brought all the medals with us, and we're planning to take them all back home to the U.S. I've known Master Clobber for many, many years, and last year we sat down with Clifford and Joshmar, and we decided, hey, let's do a Team USA versus Team Aruba, and we can put it together to grow Taekwondo here on the island, and we're planning on putting on a really, really good show tomorrow. We got fights coming up now. We have fights coming up in Orlando in November, and we'll be back here November 16th for Best of the Best. Yeah, absolutely. Last year we hosted a worldwide martial arts open in Orlando, Florida, and Team Aruba came five versus five, Aruba versus US, and Team Aruba brought back the gold medal. They won that event. But this year we're trying to take that back to the United States. And also they came into November and December to a scrimmage that we held, and they came and they fought really hard. So I think tomorrow and Saturday is going to be a great competition. But of course, we're trying to bring all of these medals back home. Resientemente, Bayena Strong hunto cu Paradise Strength Aruba a organisa un seminario unda a duna un introduccion na e deporte di Strongman. Esaki a crece cu gran popularidad durante ultimo aña na Aruba, especialmente mirando e tremendo acogida tur aña durante e evento di Aruba Strongest Man. Nos di Telenoticia a entrevista coach di Bayena Strong Marcel Willems, como tambe Jonathan Weaver di Paradise Strength Aruba pa elabora mas ariba e competencia. Ta bayendo hopi bon. Mi ta haya ku tin hopi interes anto ja e gana di siña tei. Mi ta kere ku no hopi hende sa mucho di e deporte di strongman, which esei mi ta purba di informa lo mas posibel pa pa hende echt haya entusiasmo pa cuminsa train. Por contact nos riba Instagram, riba Island Strong, Paradise Strength of riba mi page personal ku ta Bayena Strong. E nan por manda nos un message anto tuma contacto anto e ora nos por planea un dia unda nan por bin train anto bin test ekipo. Nos ta pa answer tur pregunta. Awe e prome evento pa nos Island Strong, cu ta e capa cual diferente team di training di deportenan di forsa ta train huntu a tuma luga. Awe nos a hasi e seminario di Strongman. Esaki ta konhuntamente Bayena Strong ku ta di atleta i entrenador Marcel Willems i mi persona Jonathan Wever di Paradise Strength Aruba unda ku huntu nos a organisa un seminario pa asina Splika un poko kiko e deporte di strongman ta. Mi ta kere den ultimo seis a shete aña na Aruba ya kaba tin eventonan di strongman, entre otro e Aruba Strongest Man ku ta organisá dor di Marinierskazerne ku mayoria biaha ta tuma lugá na Mumba Beach, kual nos atletanan ku ta train kinan huntu ku nos ta partisipá. I aña pasá mes por ehèmpel Marcel Willems ku awe ta kinan ta dunando e kurso ta ganador absoluto di e evento aki y asina aki nos ta purba di crea concientisacion y mehora e popularidad di e deporte y ademas tambe cuminsa prepara atleta pa un evento cu anos mes lo organisa di Strongman cu lo tuma luga den e luna di mei. Alrededor di un binti participante a dumei awe den e seminario aki den cual nos a practica Seis a shete diferente i modalidat di kompetensia ku ta wòrdu usá frekuentemente na eventonan di strongman i tambe nos a duna hopi eksplikashon di kiko strongman ta, kiko ta e kapasidatnan ku bo mester mehorá pa bo por ta un bon strongman i kualkier otro pregunta ku e personanan lo por tin. E crisis migratorio na frontera di Texas na Merca awor ta bira e focus di e debate electoral, tanto pa presidente Joe Biden como ex presidente Donald Trump. Tambe gasolin na Cuba ta bira impagabel p'e ciudadanonan, awor cu e regimen castrista a hisa esaki cu 500% riba un isla cu ta depende mas tanto di productonan petrolero. Aldrich Werleman cu e detayenan. Presidente i eks-presidente di Merka a bishitá e parti sùit di Texas simultáneamente pa asina haya un bista kon e siudat Eagle Pass ta enfrentando ku e krísis migratorio na e frontera. Nos kolega di CNN Rosa Flores tin e perspektiva di presidente Joe Biden i eks-presidente Donald Trump. Eagle Pass resident Enriqueta Diaz couldn't be more pleased with the dueling border appearances from both President Joe Biden and former President Donald Trump. Yes. That's your reaction? Yes. she says she's voting for Trump this election and hopes the former president's visit to her hometown sends a much needed message. Texas is very secure. Eagle Pass is where Texas Governor Greg Abbott deployed the controversial border buoys and took over a public park by putting up razor wire, guarding it with armed Texas National Guard soldiers and kicking out Border Patrol. It's the park Trump toured and where he was briefed by Texas authorities. The United States is being overrun by the Biden migrant crime. It's a new form of uh, vicious violation to our country. It's migrant crime. Some Eagle Pass residents gathered in protest, asking that Trump leave their town. The hate that you're going to spew today, you're not welcome in this community. Several hundred miles downriver, President Joe Biden in Brownsville today. Biden meeting with Border Patrol agents, law enforcement, and local leaders as he pushes for a bipartisan immigration deal. It's time to step up, provide them with significantly more personnel and capability. We also need more immigration judges. The last time a Biden visited the Brownsville area, it was election season 2019. At the time, Jill Biden visited a migrant camp across the border in Matamoros, Mexico, as her husband promised humane border policies. Some in Brownsville took to the streets today to remind him of those promises. Biden's job on the border could get exponentially more complicated. The plaintiffs in a federal lawsuit are asking a judge to rule that migrant children and their families who have just crossed the border into Southern California and are waiting in makeshift camps to be transported for immigration processing are actually in federal custody. Attorney Neha Desai says the conditions are deplorable. Some migrant children have waited outside for days in the cold with no food. Children have had no choice but to take refuge in overflowing porta potties, to sleep in tarps littered with trash, all to just avoid the freezing rain. CNN reached out to U.S. Customs and Border Protection for comment. Back in Eagle Pass, Diaz, the hardcore Trump supporter, Tell me how you really feel about it. says that, like Trump, Biden is also politicking on the border. I don't like his policies, but I respect them. It's an honor to have the President of the United States visit your community. I don't care what party you are. Mientras cu na Aruba y Corsou ta preocupa pa un aumento den gasolin cu sa pasa frecuentemente depende con ta cumpra gasolin riba mercado internacional, Cubanonan ta yorando so ya cu e regimen castrista a anuncia un aumento di gasolin drastico di 500% cuminsando awe prome di maart. E rijnan di auto na Cuba ta bastante largo y hopi hende a warda oranan largo pa tank e auto prome cu gasolin caba. Nos colega di CNN Patrick Oppmann tin mas for di Havana. Even before the sun comes up, people line up for hours in Havana to pump gas. The Cuban government owns every gas station on this island and says that starting in March, it will raise prices at the pump more than an eye-watering 500%. The increase was supposed to have taken place in February, but was delayed after the government here said that their system suffered a cyber attack in late January. News of the massive hike triggered a run on fuel. A tank of gas will now cost more than what many Cubans earn each month and is expected to further batter an already failing economy. You don't need to have three neurons. One is enough to know this will be a disaster, he tells me. To fill up a car with 40 liters will cost 6,000 pesos. Most people don't earn that much in a month. For decades, Cuba received oil donations from political allies in Venezuela and Russia, which it then sold to its citizens at rock bottom prices. But as the communist run island weathers the worst economic crisis in decades, Cuban officials say subsidies on gas are a luxury the government can no longer afford. We are a country without fuel, he says, and we sell fuel at perhaps the cheapest prices in the region, some of the cheapest in the world. But when we raise the price of fuel, it's going to increase the cost of some services and the price of things. Already, as fuel supplies dwindle, people wait for hours to hitchhike, and more and more commuters return to riding bicycles. Others push to get onto the ever scarcer public transportation. With out of control inflation and the gas price hike, Cubans who only earn the equivalent of a few dollars a day may find themselves unable to afford a ride. Some Cubans say as transportation becomes more and more expensive here, it could actually cost more to get to and from work each day than the salary they bring home. An increase in fuel prices will also make it more expensive to transport food from the countryside to cities. A potentially precarious situation, says this man who resells fruit and vegetables from his small cart. Look how we are right now, he says. People are being impacted. If it increases 1% more, people will go crazy in the streets. Cuba's socialist government has long said it protects the most vulnerable here. But a stagnant, centralized economy, stalled reforms, and increased U.S. sanctions are forcing more and more into extreme poverty. The government has warned additional price hikes and cuts in services are in store. Many hope to be gone by the time that happens. Lines outside foreign embassies grow longer by the day as more Cubans try to immigrate before the island's economy hits rock bottom. Patrick Oppmann, CNN Havana. Aldrich Werleman, Telenoticia. Televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Nos kier a corda nos televidentenan cu Tele Aruba ta transmitiendo bibo y directo e festival Un Canto na Nos Himno y Bandera pa adulto na Canal 23. Pero despues di Loto pa Deporte e festival ta switch pa Canal 13. Na mes momento lo ta transmiti e partido di futbol Liga Oro na Canal 23 cuminsando pa 8 or di anochi entre ekipo di Britannia contra RCA. Pues sigui den sintonia di Tele Aruba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, un bon fin de siman, te un otro bia.